Matchu bimako siktate dongachine, dingtangmancha matchu bimakode miksongja. Indiba ua Gambegre constituency-ni da·o seat ge·sa mangmang dongenggipa MLA seat. Uakon matchu bima gita ua agan me·apa, dondapemingna aganenga. Rimchaksoa sakantikon ia Salgro Saramni koborona. Da·al chinga dingtangmancha chingni guest donga. Independent candidate Shri Singkrabat M Marak. Bin baksa chinga bang·gija golpoaniko dakanggen. Rimchaksoa ia Salgro Saramni koborona nang·ni chakchakgija ia somoiko tani chingna on·anina. Ia Gambegre by-election-ora na·ara dingtangmancha chanchiama na·a an·tang youth ong·e ia public-rangko handle ka·angna gita, ia election-o handle ka·angna gita na·a maidake chanchia? Angni chanchianide ian, da·ode chasong gital, sorkariko, a·dokko, a·songko, jatko, chadamberangchi rikna nanga. Maina bang·a changon bregimin manderangchi rika, a·dokko chigako, sorkariko. Indakemingna bisongde dingtang dingtang dakna nangarangko ka·sine daka. Ta·rake daka nanggiparangkoba ka·sine daka. Uni gimin chinga chadambe, anga chadambe jekoba dakna sikako ta·rake chu·sokatna sikmiting. Uni gimin anga chadambe ong·engon, na·suni nang·ni sing·gimin gita, anga chadamberangna dingtangmancha ja·ku ga·aniko dakgen. Maina ua angni Gambegre constituency-ode poraigijakgiparangba indakpile bang·a. Indakgiparangna anga mingsa sik janggi tangani chol ba entrepreneurship-rangko bikote on·na miksongemingna anga chadamberangna gisiko nange ong·katbaenga. Aro uasan ong·gija, ma·gipa pagiparangnaba nokko jamko maiba nokdangko rikanirango dingtang dingtang nambata gadango nokdangko tangdoatna gita man·a gita dingtang dakgipa cholrangkoba anga ua game cha·giparangna bikotna chanchienga. Nang·ni game cha·gipa nengon, ia game cha·giparangna mai farmer mai dakgipako kulina nang·ni miksonganirang donga Talasrangora? Angni game cha·giparangna maiba maikobarang bikotna miksonganide, ua angni Gambegre constituency-ode mongsongbate gue bagan bang·a, cashew nut bagan bang·a. Uandakgiparangna man·a ong·ode Garo Hills-ona ba Gambegre constituency-ni ong·jaoba Garo Hills-ona mangmang mingsa sik industry ba factory-rangko anga sorkarioniko demand ka·na chanchionga. Anga an·tangde saksande man·jawa. Jinmani maibaaniko nanggen, jak on·aniko nanggen. Chinga Gambegre constituency-ora rakgipa party-rang donga, niatbo NPP donga, BJP donga, TMC donga, Congress donga. Iarangming compete ka·na gita ba dakrikna gita na·a ka·donga rongama? Ka·donga ka·dongjade ango ong·ja. Nokgipani sika aro angni manderangni, angni public-rangni namnika. Maina beben da·ode Garo Hills-o da·o sak 23rang MLA dongamo? Sak 24-oni da·o sak 23 dongkuaba. Beben da·o Gambegre constituency dongjaha. Da·o sak 23 MLA gimik an·tangtangni dolna chagripemingna, chagropemingna kam ka·gen. Aro da·o angming apsan candidate ong·enggiparang baitaba sak donggen. Ua gimikko anga saksan dakrikna nanggen. Uan, haida uan rakbatsranggipa election-ba ong·gen. Indakgipa rakgipa election-o angni ka·donge ong·katbaanide, anga an·tango ka·donge ong·ja. Angni manderang, public-rang angko namnika ong·ode, aro Nokgipa Isolan angna cholko on·ode, anga bilakgipa dakrikaniko dakrikna amgen ine anga ong·katbaenga. Da·o Gambegre constituency-o bang·bata area-rangon current dongja, skul nok dongja, uarangni gimino na·a maiko agangen? Uarangni giminode, bebe anggita anga man·bebea ong·ode anga uarangkode niatna man·aigen. Jekai ua skulrang, skul nokrang, badiaba badiaba skulrangde nokkingrang dongja, badiaba skulrangde do·ga kelkirang dongja, badiaba skulrangara dake floor-rang, aparang namja, plaster-rang ga·ojok, prakjok, badiaba skul nokrangode do·bokrang, matchurang nape nape ki·simsime, su·simsime dongenga. Dakgiparangkode man·a dipet anga namata joton ka·gen, kam ka·na joton ka·gen, maina anga chadambe ong·ani gimin, ua chadamberangni lekka porao tangdoaniko nangnika. Angni area-ni manderangni lekka porao ja·manchakaniko anga nangnikja. Uni gimin anga dakgiparangko man·a dipete kam ka·na anga joton ka·gen. Na·ara ia Gambegre election-ora mai miksongo chakatenga? Ia Gambegre election-o angni chakatani miksonganide, Anga da·oan anga a·songna jatna kam ka·na somai uan. Manderang agana somai donga, ja·mano man·gen kam ka·nanina. Indiba anga dake agana namnika. Somaide mandeko sengjawa, mandeha somaiko rike kam ka·na nanggen. Uni gimin anga da·o bilakmiting wa·samitingon, da·o angni chadambe ong·mitingon, anga nammiting rakmitingon, a·songna jatna kam ka·jaode, angni bilgri angani somaiode, anga chu·soke aro chu·onga gita, namnika gita kam ka·na man·jawa. Una anga da·o chadambe ong·mitingonin, a·songna jatna, angni a·dokna chigana atchi amtangna songtangna kam ka·na anga ichakatenga. Anpachakna gita ichakatenga. Oe, anpachakna gita aro maiba a·dokna chigana namgijani sokba ong·ode warachakna, chel·chaksona. Aro dingtang dingtang namgnirangko a·doktang chigatangna ra·bana ine mona miksonge anga ichakatenga. Rama jal·angrangni bidingo Gambegre area-niko nikahama? Nikade. Indiba rama jal·angrangni giminde angade mamungkoba agana sikjaenga. Candidate gimikan election rikkaton ua rama jal·angni gimin pangnan agana. Indiba man·anga ja·mande galchipa. Uni gimin angade dake agana namnika. Bebe gita manderang angko namnike seokata ong·ode, nokgipa angna chol on·a ong·ode, anga an·dakgiparangko angade tarie on·chengnade, dake on·chengnade angade miksongaming. Maina ua transportation problem-de angni Gambegre constituency gimikon bang·bata biapon ong·bata. Rama jal·angde bilongen namsrangja. Uni gimin mongsonggipa angni a·bachenge kam ka·na miksonganirangde uan ong·aigen. Rama jal·angrang, re·a-doani bilongen problem ong·ani gimin, anga an·tangba ua area-ni ong·ani gimin bilongen neng·nike nika. Anga non janggi tanggipa, unon atchi kapgipa, ua Gambegre area-ni jolon. Dakemingna anga uarangkon skanggipa anga manderang angko namnike seok ong·ode, uarangkon anga niatchengna gita namnika. Mano na·a gitchambatsranggipa ge·sa constituency-ba ong·a. Uni gisepo na·a ia area-ni manderang nang baksa ong·enga ine na·a chanchiama? Oe, anga chanchia. Mainanoba bang·bata changon manderang agana. Anggita dakgipa, mo, anggita dakgipa cholgrigipa nokdangniko seokata dongjaen develop-rang ja·manchakenga. Songnok ja·manchakenga. Mamungba tangdo dapani dongjaenga. Uni gimin changsa siksikde anggita dakgipakoba, cholgrigipa nokdangni mandekoba, ua kangal cha·e sigipa nokdangni mandekoba watata nina ingipao manderang ku·monganiko on·enga. Uni gimin anga ka·dongenga. Ia by-election-ora rakbat rakgi nikgenma? On·titi ong·rongbewal ine agangenma? Angni chanchiani gitade agrepile rakade ong·ja. Maina ua manderangni chanchina changanisa ong·gen. Manderang mai dake chanchia, ua election-ora ua a·songna jatna namgniko ra·baako nanggenma? Ma election-ni somoio dingtang dingtang man·gniko on·aniko nangnikgenma? Uni gimin an·tang public-rang mo angni manderang an·tangtangni man·gniko nangnika ong·ode rakde rakgen. Indiba a·songna jatna namgnina aro a·dok chigana dingtang dingtang namgniko daknagipana chanchie kam ka·a ong·ode angade rakede nikja. Da·ode manderang tangka on·osa vote-ba on·a. Bang·batan mandean tangkanasa dakaia. Uarangna na·a kensoani dongjama? Kensoanide dongja. Maina da·oni manderangde tangkana daka beben indiba seng·a. Tangkakode ra·aia, indiba vote-kode namnikana on·tokaia da·oni chasongde. Uni gimin angade kenanide, angode dongja. Maina anga kenniba namgni dongja, anga kenjaiba namgni dongja. Public-rangha kenaode kengen, kenjanaoba public-rangha kenjawa. Uni gimin angade ka·dongaia, public-rangha angko seokgen, public-rangha basegen, sako namnika bisongha. Public-ni reaction-ara da·ora baditana namaniko nikenga? Ni reaction-de bilongen nama. Manderang, public-rang angko indake agana, namjok, indaken kangal cholgrigiparangba, tangkagri paisagri ong·eba, changsa siksikde manderangnaba dakmesoka nanga. Manderang bang·batan tangka dongeha chakatna man·a ine chanchitokaijok da·ode. Tangkagride election chakatna man·ja ine manderang bang·batan chanchia. Uni gimin indakgipa chanchianirangko bon·atna anga tangka gongsaba dongja uamangba, anga a·songna jatna kakket ong·e kam ka·na ine mingna anga i·baenga. Uni gimin tangka paisa dongja ong·oba, anga man·a dipete public-rangni angna nama response-ko on·ani gimin anga ka·donga. Mija aganisa matchu dutko sepibigenma na·a? Matchu dut sepa manide indake ong·gen, ne? Da·ode election-de bilongen rakbegipa dakgrikani ong·enga. Party gimikan, mo, national party ba regional party, party donggipa gimikan, chagripe kam ka·gen, chagripe dangdikgen. Indakmitingo, saoba badiaba party adita vote man·anggen, saoba badiaba party adita vote man·anggen. Ua dingtang dingtang party-rangko namnikgijagiparang angna vote on·gen bang·e. Angade independent ong·ani gimin, angkode namnikgijani dongjawa. Dingtang dingtang party-rangko namnikgijagiparang angna vote on·ani gimin, angade uan matchu dut sepe kata gita ong·gen. Una agre ua gipin party-rangde indakpile tangka skachi tangka dakgrikani gimin, ua matchu bimako siktate donga gita ong·gen. Unora matchu bimako siktate donga ine mingna na·a chanchiengama? Matchu bimako siktate donga chine, dingtang mancha matchu bimakode miksongja. Indiba ua Gambegre constituency-ni da·o seat ge·sa mangmang dongenggipa MLA seat. Uakon matchu bima gita ua agan me·apa, dondape mingna aganenga anga. Chingnaba dutkode on·genkonba. On·gen, ne. Anga sakgipinrangni siktatmitingo anga dut sepe katange, ua dut bang·ako anga saksan ringa ong·ode, anga bikma rongdalgen, bikma pinggen. Uni gimin anga mamung saloba saksan ringjawa. Anga chakode anga ritgen, name dut chipe rite mingna anga Gambegre area gimikna anga sualgen. Da·o Kheraparao exam center-ko on·aha. Ia exam center-ko on·engon skangni on·na man·jama ma skangnide nangjachim ine agangenma? Ia exam center-ni giminde, okora da·o election-na mangmang ra·baengama, ma skangnira maina uko on·na man·ja, da·ora maina ra·baenga. Uko angade indake agana namnika. Ua education is the first priority ine skango agana. Angaba da·o poraia matchot daldal ong·ani gimin ua education-ni giminba, education sector-ni giminba anga indake agana namnika. Education-an first priority ong·ani gimin ua Gambegre constituency-o skangoni ua maiba opposition candidate ong·e donggenchimoba, ua education department-kode namatna nangaming, kam ka·na nangaming. Indiba maina skangoni dakja? Da·o skangoni no MLA ong·e dongenggipaba opposition ong·omangba dingtang dingtang sanction-rangkode proposal-rangkode on·enggenming sorkarina. Indiba maina dakna man·ja? Indiba da·ora mainaha gitik gitik ua by-election-ara ra·ba gitikenga. Uara amakna te·rik mesokongama? Ma ua MLA-ko chingna on·etbo, chinga ua exam center-ko nongna donanggen ine mingna budolengama? Ukode angade ainan man·jajok. Uade education-de bisa skango sorkarini aganani gitade education is the first priority inani gitade opposition-ba ong·bo, jeba ong·bo, ua lekka poranikode tang·doatnade exam center-rangkode skangoni on·na nangaming. Maina nita chasong ong·ongjok angni atchiaonien skang ia mingsinga ua Gambegre area-kode. Unigimin indiba education department-ni gita mamungba namdapatanirang komia, ba skul namnama skulrang dongja, jekai government skulba indakpile bang·ja, donga ong·oba exam center-rangan dongja. Unigimin ukode skangoni daka nangaming, ua da·o dakade uara maina mancha dakenga angade ukode da·o gitik gitak on·ani giminde aganade man·de man·jawajok. Da·o nibo, Purakasio block donga. Ia block-ra da·o pangsin ong·enga ine agangenma, mai dakenga ine agangen? Ia block-ni giminde angade maiko agangen? Ia block-de angni nikanide mija ianggipa general election-na inauguration ka·a. Indiba ua inauguration ka·ako angade, mo, jekai aganode an·ching A·chikkuchi aganode nokdong ga·jok. Nokdong ga·manaha. Indiba nokan rikkuja. Indake ong·ode uara nokdong ga·ama ma nok chu·chanmitingma, foundation stone-ma? Name aijajok ong·ade maina nokdong ga·a non Rika chu·a matchot man·e, nokking pinmane, do·ga kelki tari man·e, gimikko matchot ian nokdong ga·a. Ineba bimangko niariode foundation stone mangmangba ong·kuja. Nokan chu·chankuja, building-an a·bachengkuja. Nok rikna matchotgijako basakoba nokdong ga·ama. Krong songgija nokdong ga·ama. Bera dim·gija, nokking pingija nokdong ga·ama. Iako angade ong·ede nikja. Nokdong ga·a inede angade chanchija indiba maiba chu·chanmiting, foundation stone ka·miting gita nikai angade. Maina nokdong ga·a injokode gimikko matchotna nanga. Nokdong ga·a injokode unon tusigen mo noko. Unon cha·gen, unon ringgen, unon donggen. Indiba da·ode nokan dongkuja, nok donggijako mai dake nokdong ga·gen? Foundation stone non chu·chanisa foundation stone ka·aba. Oe, chu·chanakoha foundation stone minga. Indiba chu·an chu·chankuja, krongan songkuja, bolan den·kuja krong songna, singkaman am·kuja. Indakari inauguration ka·akode, nokdong ga·akode angade ong·e nikja, maina dingtang dingtang nanga gimikko matchoteha nokdong ga·nade nanga. Da·oni chasongora nok rikgijaba nokdong ga·ama? Da·oni chasongba chasong gital ong·omangba, alamala nokking mangmangkode pina. Do·ga kelki matchotjaomangba, do·ga kelkiko ba·rasa peng·e dongna inomangba, bera mangmangkode dim·a, nokking mangmangkode pina, aro krong mangmangkode songa. Unigimin krongkode songna nangaming, berakode dim·na nangaming, nokkingkode pina nangaming, do·ga kelkiko matchotjaoba. Cha, ia Gambegre ning·ao, Gambegreni elekao ba constituency-o, iara Jal Jeevan Mission ba JJM, iarangara da·o chu·soktoka ine agangenma na·a, matchottokjok, songanti chi ringengjok ine agangenma? Angni Gambegre constituency-de angni nikaniode 1%, 2%-rang mangmangsan chu·sokenggenkon. Songanticha angni nikanion dongkujade. Iade Jal Jeevan Mission-kode uade central government samjata. Unigimin nokdang chanako man·gipa nokdang antinan tikna nanga, songantinan tikna nanga. Indiba badiaba songrango tap ge·sa ge·gni donako nika. Badiaba songrangode haida chu·ongakon, indiba bang·bata songon dongkuja. Mane central government-de gimiknan sokatna chamataha. Chingni songo mangmangba, ua Jal Jeevan Mission-ni tank ge·sa mangmang rike donenga. Indiba chi salbaani point-de dongja, banoniko chi salbagen, aro ua tank-oniko sani nokona chi salanggen, mamungba dongja. Kali tank ge·sa mangmang rike donenga. Unigimin ua Jal Jeevan Mission-ko sorkaride name matchote ka·enga inena, indiba angni nikani gitade dongja, matchotja, aro kakket ong·jaenga, uko kam ka·giparang. Nang·ni tanki rike donenga, banoniko salbaenga, banoniko salbaja, uara remote system ong·genma? Remote system ong·genma, mai ong·genma, uakode contract-an cha·bokengama, sorkarian maikoba dakengama, angade aganade man·jawajok. Ua maina tank-kode rikjok, Jal Jeevan Mission-na, rongba nongjok, ga·suen. Indiba banoniko chi salbagen, chi salbaani tank-de dongja. Aro ua tank-oniko songona nokantiona join ka·ani pipe salangaba dongja. Tank mangmang rike donenga chingni songo Rohonparao. Drone-chi chi sale on·na rikakon. Anga chanchia ua mikka nimangmangko chipe donna rikakon. Indiba ganggu bitchi chi dongkan tariakon. Unikoba darangchinaba salangja, nokan noksachana mangmangba chi salanga dongja. Da·o na·songni, na·ongni ning·o ia current jeko aganode wal·bima. Wal·bipang ine agangenma, wal·bima ine agangen? Wal·bipang ine ong·genkon. Ia gimikchin soktokjokma? Current-ba chingni songode chu·ongkuja, chinga an·tangan transformer-oni kilometer-sa ong·na am·pile an·tang wire ra·e sale jakkalonga. Dongja. Unigimin chingni songsulrangde songsulrang dongsrangja. Bang·en dongja. Unigimin current-ni gamchataniko anga indake agana namnika. Skango angni chasongode angni primary, middle poraiamitingo ade chakki su·e, lamp su·e poraia, current dongja. Angni adita dal·kaloha, angni class dal·oha, angni matriculation matchotna sepangoha current sokba. Unigimin ia current-de bilongen gamchata. Da·oni chasongde dingtang dingtang kamrangko current-chi ka·amo, current-cha. Beben da·ode chadamberangde current dongjaode porainaba man·ja. Lamp-rangba da·ode bang·e jakkalbejajok current sokanigimin. Dakemingna da·o gita exam-ni somairango current-rang sechanga. Unigimin chadamberang bang·en nosto ong·a, ia current-ni a·selba poraianio. Maina inoba chinga Gambegre constituency-de bang·bata area-kon ua Dalu MeECL office-ni ning·o man·a. Cha Dalu kani current line-de mikka alamala srao dakode jrip daka. Balwa alamala srao dako bolbijak jikjim dakode jrip daka. Mikka alamala dim dakoba jrip daka. Alamala aram salko pindapaoba current-an jrip daka. Uni gimin tik ong·srangja current. Uarangko angade nametna kam ka·na sikaming. Aro mingsara songo noko current post ge·sa be·ana office chapna iangode dongjana. Indiba current post-an dongjade nanga ong·ode brena nanggen inina. Current post dongjaode brenade baniko briskagen. Nike dake mingna officer-rangba cha·boka. Unigimin iarangko angade ong·e nikja, officer-rang cha·bok ong·ama, ma sorkarian tangka ra·engama current post-na. Ikora na·ara mai dakgipa step up-ko ka·na chanchienga? Uarangkode anga dakgiparangkode saniba songo noko current post namja ong·ode, kode sorkarian indin on·na nanga. Songni nokni manderangkode bri jakkalna nangja. Ong·jaode current post-ko bri jakkala ong·ode bilsi gimik, bilsi 5 bilsi 6-nade bill-ba ra·na nangja. Indake angade agana namnika. Nang·songni MLA gitcham indake aganachim, current-de dongjana, light bill-de sokana. Uarangni gimin na·a bang·gija talatna man·genma? Talatna man·gen. Maina inoba current sringgijaan mija bilsirangba current-de sringja. Indiba meter box-kode nokantina teke donanga. Jasani ja·mande bill sokbajok, current-de join ka·ja. Indike dakani gimin ong·akon. Indiba mija bilsi chingni MLA gitchamni aganani gitade bisongnade meter box mangmangba tekanjakon. Kale soba sobamang maikoba mai daken kora current bill kora sokatbajok, angade kode aganade man·jajok. Iarangni bidingo na·a, picture-o na·a MLA man·angora iko mai dakgipa step up-ko ka·na chanchienga? Anga da·o mikkangchi manderangni namnike, nokgipani namnike seokaniko man·ode, anga current donggijagipa songrangna, songantina anga man·a dipete ta·rake kam ka·e on·kan anga ua power department-ko anga didigen. Aro man·a dipete current-ko regular ong·e watkan, current post-rangko namgijagiparangko namako songjote on·kan, current wire chotna am·arangko ba bol bang·arang gita salako, salgiparangko biap nama gita sale on·kan, je dakode alamala mikka balwana sijana gita. Dakgiparangko anga power department-ko anga didianiko on·gen. Dingtangmancha ia Salgro Saramni koborni gita nang·ni public-na ba nang·ni audience-na na·a bang·gija an·tangni gimin talatgenma? Anga angni manderangna indake agana namnika. Angni ma·gipa pagiparang, angni ripengskarang, angni pilak jong ada no abirang, indakemingna anga indake agana namnika. Anga chadambe, anga da·oha poraia matchota, anga mamingkon dakkuja. Indiba anga a·songna jatna kam ka·na ani gisik nangemingna jani dagram galangako u·prake nina, jani bring dimchang donangako den·srange nina inemingna, nong namnike seoketa ong·ode, nong ka·sae rimroketa ong·ode, anga maibana man·a dipet anga kakket ong·e kam ka·na aro kakket ong·e dangdike on·na inemingna anga i·bonga. Unigimin angni ka·sara ma·aparang, angni ripengskarang, jong ada no abirang, dake anga sakantikon mol·molna namnika. Namnika ong·ode, anggita dakgipa cholgrigipa mandeko ka·saa ong·ode, changsa siksikde watate nipakan ine ang mol·molna namnika. Maina da·o gita, an·ching gita dakemingna, an·tangtang gita dakgipa cholgrigiparangko changsa siksik watata dongjaen, an·chingni songnokrang, an·chingni area-rang, an·chingni a·dokrang chigarang tangdona man·jaenga. Unigimin anga ma·aparangko, jong ada no abi ba ripengskarangko dake mol·molna namnika. Anga dagramko u·prake nina, chidekko pe·e wang·e nina inemingna ati pakol sepe nionga, kok samba sie nionga. Unigimin angni agananide iahan, anga dingtangmancha sakoba gisik saemingna, sakoba contest ka·na, samingba meligrikjae i·baenga ong·ja, indiba anga an·tang gisikoni mancha jatna a·songna kam ka·na, atchiramdang chigatangna, dangdike on·na ani gisik nange manchan i·baenga iahan. Mitela nang·ni ia chingni Salgro Saramni koborona nang·ni chakria somoiko on·anina. Nisoenggipa sakantikon mitela ia Salgro Saramni koborona na gitalgipa ong·ode chinga dingtang dingtang audience-rang baksa chinga dingtang dingtang dal·dalgipa manderang baksa golpoaniko dakanggen. Uarangko niangna gita subscribe aro like-ko ka·e donbo. gitalgipa notification-ko na·a man·sok. Mitela.